Mwachete magega Jubilii, baria mwachete magega mwarenge ebiama binde, gose mwaakaretwe chikura, kamore ensemo eyemo, mosapoteti serikali eye, mochiche ng'ora, moire ng'ora. Baria barenge ororo korwa ritang'ani, baraegwe ebinto bagotakuna, inwe bande mokorwa magega. Eyio ekoorokia ng'a nonye more iga aria, buna bono ngosapoti more serikali eye, bado igo more mobekire erumu ya kabere. Eh, Tintageti kogamba mogesangio one iga ekero ataiyo. Lakini ng'a nakwana in public nero. Lakini tiga ng'iranerie iga. Ekero twaakire chikura twakorire, omorai ochorirwe iga are omorai bwa baria bamochorete na baria batamochoreti. Toransere abwo. Naya nayatebirie omo deputy president His Excellency Gachagua, egekogera natemete koonia eluga ye chishare ng'a abanto be chishare baria bobwate chishare igo togochia are ogende igo. Nere esababu togoteba ng'a morai onde bwensi ore ofisi iga are omorai ogwenerete komorekera kera omonto. Igo therefore Amang'ana ayio onye akwanwa iga are unfortunate naende tari ko reflect oboraai bwaito intwe tochorire korwa Gusii and I will apologize on behalf ya abarai ba Gusii onye amaene amang'ana ayio narwo and and ya treat buna tarueti bo Lakini rende naturally abanto mba nkoigwa bare nabarabwo ng'a onye inche onye mbare bansupport nonye inche nabwate abana bakorokwa team Steve eh, team Steve Mogaka ah, iga aria nabo bakomogorera baria bande bare kobo go- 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 kondichania Inki mwacha gokora ritang'ani, nintwe tokoraragera.